Shalom à toutes et à tous, dans le beau nom de Yahshua, à Mashiach ben Yahweh, Elohenu, notre Elohim des cieux et de la terre. Amen. Aujourd'hui, lecture de la Haftara dans Osée chapitre 2. Avant, je vais rappeler un verset dans Exode 23, verset 13. Attachez-vous scrupuleusement à tout ce que je vous ai prescrit. Ne mentionnez jamais le nom de divinité étrangère, qu'on ne l'entende point dans ta bouche. Donc je dirai la première et la dernière lettre. Alors, Osée chapitre 2. Il arrivera que la multitude des bénis d'Israël égalera le sable de la mer, qu'on ne peut ni mesurer ni compter. Et au lieu de s'entendre dire « Vous n'êtes point mon peuple », ils seront dénommés les fils de l'Élohim vivant. Et les enfants de Yehuda et ceux d'Israël, ensemble réunis, se donneront un même chef et sortiront du pays, car il sera grand le jour de Jezréel. Appelez vos frères amis, dit mon peuple, et vos sœurs Rouama, dit chérie. Prenez-vous-en à votre mère, oui, prenez-vous-en à elle, si elle n'est plus ma compagne, si je ne suis plus son époux. Qu'elle bannisse de sa face la prostitution, de son sein l'adultère. Sinon je la dépouillerai de ses vêtements, et la mettrai à nu comme au jour de sa naissance, et je la ferai semblable à un désert. Je la rendrai comme un sol aride, et je la ferai périr de soif. Ses enfants, je n'en aurai point pitié, car ce sont les enfants de la débauche. Car elle est débauchée, leur mère, éhontée, celle qui les a conçus. Car elle a dit, je m'attacherai au pas de mes amants, qui me pourvoient de pain et d'eau, de laine et de lin, d'huile et de liqueur. Eh bien moi, j'embarrasserai son chemin de broussailles. J'y élèverai une clôture, et elle ne reconnaîtra plus ses sentiers. Elle courra après ses amants, elle ne pourra les atteindre. Elle les cherchera, elle ne les trouvera point. Alors elle dira, allons, revenons à mon premier époux. J'étais jadis plus heureuse qu'aujourd'hui. Elle ne le savait donc pas que c'est moi qui lui donnais le blé et le vin et l'huile, qui lui prodiguais cet argent et cet or dont on se servait en l'honneur de elle. Aussi reprendrai-je mon blé en son temps et mon vin en sa saison. Oui, aussi lui arracherai-je ma laine et mon lin qui recouvraient sa nudité. Et ainsi j'étalerai son infamie au regard de ses amants, et nul ne la sauvera de mon pouvoir. Je mettrai fin à toutes ses joies, à ses fêtes, ses néoménies, ses shabbats, à toutes ses solennités. Je dévasterai ses vignes et ses figuiers, gage d'amour, disait-elle, que m'ont donné mes adorateurs, et j'en ferai un bois que ravagera la bête sauvage. Je lui ferai expier ces jours où elle encensait les Bé'el, où parée de ses joyaux et de ses atours, elle courait après ses amants. Et moi, elle m'oubliait, dit Yahweh. C'est pourquoi je veux la regagner, en la conduisant dans la solitude. Et là, je parlerai à son cœur. Là, je lui rendrai ses vignobles, et la vallée du malheur deviendra comme la porte de l'espérance. Elle y entonnera des chants comme au jour de sa jeunesse, comme au temps où elle sortit du pays d'Égypte. À cette époque, dit Yahweh, tu m'appelleras mon époux, tu ne m'appelleras plus mon Bé'el. Je proscrirai de sa bouche ces dénominations de Bé'el. Leur nom sera voué à l'oubli. À cette époque, je ferai un pacte en leur faveur avec les animaux des champs, avec les oiseaux du ciel et les reptiles de la terre. Arc, épée, tout attirail guerrier, je les briserai dans le pays, et je ferai en sorte que chacun y dormira en paix. Alors je te fiancerai à moi pour l'éternité. Je serai
Tu seras ma fiancée par la droiture et la justice, par la tendresse et la bienveillance. Ma fiancée en toute loyauté. Et alors tu connaîtras Yahweh. À cette époque, dit Yahweh, je donnerai satisfaction aux cieux, et ceux-ci combleront les vœux de la terre. La terre donnera satisfaction au blé, au vin et à l'huile, et ceux-ci combleront les vœux de Jezréel. Et je me complairai à l'implanter dans le pays. Je rendrai mon affection à Lo-Ruhama et à Lo-Ami. Je dirai, tu es mon peuple. Et lui, il me dira, mon Elohim, Elohai. Amen.